cio hna maw? Lungmali Post in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2025 Vauti 29 zinglei thawngchimnak kan rak thawk cang lai. Maimun ṭha si. Hakha khuapi ah electric mei a rat lonak ninga a rau cang i meihol man a kai ngai. Chinram Hakha khuapi ah electric mei a rat ti lonak ninga a si cang i meihol man dip khat ah 25,000 in 30,000 tiang hrawng a kai cang tiah tualchung mi hna sin in theih a si. Hakha khuapi um tualchung mi pakhat nih cun mei a rat ti lonak ninga hrawng a si cang. Mei a rat lo ruangah meihol man a kai ngai i dip khat ah 25,000 in 30,000 tiang hrawng a phan cang tiah a chim. Kahdohnak ruangah pehtlaihnak lampi tlunkal a harsa ngai i thilri phurh man a fah caah nikhat hnu nikhat in Hakha khuapi ah thil man a kai. A liamcia 2024 kum ah khan cun meihol dip khat ah 22,000 hrawng a si i electric mei a rat ti lonak a sauh cang ruangah a man kai chin lengmang tiah theih a si. Cu pinah atu lio cu Hakha khuapi ah hin phone line zong zarhkhat chung hrawng an phih i mah ni 26 ni lawng in MPT line hman khawh ṭhan a si nain cu hmanh cu a ṭha tuk lo tiah Hakha khuapi um tualchung mi hna sinin theih a si. Kahdohnak a fahnak hmun Chinram chung hmunkip in tualchung mi cheukhat cu Hakha khuapi ah ralhrial in an i dor hna i ralhrialmi hna cu minung 4,000 hrawng an si cang tiah theih a si. CDF Ashu in platoon commander pakhat cu ralhmai kahdohnak hmun pakhat ah a nunnak a liam. Magway ramṭhen Ngaphe peng ah hrambunh in kahdohthlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi CDF Ashu ralkap ah rianṭuan liomi platoon commander pakhat cu ralhmai kahdohnak hmun pakhat ah a nunnak a liam kong Chin Defense Force Asho nih mah ni 28 ah an ngaihchiatnak cathanh an chuah. 2025 mah ni 25 ah khan CDF Asho ralkap ah rianṭuan liomi platoon commander Salai Su Naing Win nih ralhmai hmun pakhat kahdohnak ah ram le miphun caah a nunnak a pek. Platoon Commander Salai Su Naing Win hi CDF Asho ralkap nih kan tuahmi a voikhatnak ralkap training dihmi a si i Chin miphun dihlak le mipi venhim dingin dothlennak rian vialte cu a nunnak pek tiangin a ṭuan caah CDF Asho nih upatnak sang bik kan pek. A tang rihmi dothlennak rian vialte cu kanmah nih kan van pehzulh lai. Nang cu dothlennak rian tlamtling tein na ṭuan cang caah dai tein naa din kho cang. Nang cu nihin thawk in CDF Asho he naa pehtlai ti lo, tiah Chin Defense Force Asho nih an ngaihchiatnak cathanh ah an langhter. Mizoram ah Chinmi pakhat sin in rupi nuaih 15 man rithaisii he an tlaih. Mizoram ramkulh Lawngtlai pengkomh Bualpui NG khua ah Chinmi pakhat cu rupi nuaih 15 man a simi rithaisii pawl he an tlaih kong Mizoram hrambun Bengvarna News nih mah ni 27 zan ah an thanh. Mizoram ah a ummi Assam Rifle Saiha pengkomh rithaisii dohtu phu Excise and Narcotic Department, Saiha mino le Bualpi NGYLA nih a hlankan in thawng an theih bantuk in chekhlatnak an tuah i Chinram Lungrang khuami Pu Hram Sipa kum 53 cu 5.5 kilogram a ritmi rupi nuaih 15 man rithaisii tam ngai he mah ni 25 ni ah an tlaih tiah theih a si. Rupi nuaih 15 man rithaisii pawl cu Myanmar ram in phurhmi a si i Mizoram Saiha pengkomh chungah zuar timhmi a si. An tlaihmi rithaisii cu Saiha pengkomh rithaisii dohtu phu Excise and Narcotic Department nih an fimtawl tiah Bengvarna News nih cun a langhter. Mizoram ramkulh ah rithaisii tawngmi an tam ngai i rithaisii tawnghtham ruangah mino a thimi zong an tlawm ti lo. Tukum 2025 thla hnih leng chungah rithaisii tawnghthamnak in pa panga le nu pakhat tiin minung paruk an nunnak a liam tiah theih a si. Hninhnak in Mandalay ah tualchung mi 20 leng nunnak a liam. Taungoo khuapi zong ah minung 14 an nunnak a liam. Chinram tal in Myanmar ram hmunkip ah. mah ni 28 chun suimilam pakhat tluk ah khan fak ngai in lihninhnak a chuak i Mandalay khuapi ahcun tualchung mi 20 nak tlawm lo an nunnak a liam i Taungoo khuapi zongah ngakchia hna tel in ralhrial in aa dawrmi hna le tualchung mi 14 an nunnak a liam tiah theih a si. Mandalay khuapi ah 7.7 tluk a ṭhawngmi lihninhnak ruangah Sagaing hleidonh pahnih lakah Sagaing le Inwa khuapi hlun pehtlaihnak hleidonh hlunmi pakhat a rawk i Mandalay sianghleiruun, vanlawng bual le inn zeimawzat zong a rawk. Cu pinah Muslim biakinn ah aa pum liomi hna lakah nunnak liammi zong an um i Mandalay khuapi ah hin nunnak liammi tualchung mi ruakulnak tlawm lo an char cang hna tiah Mandalay thonglaknak hrampi nih an chim. Cu pinah Taungoo khuapi um ralhrial hna an nirdawrnak Weluwan phungki sianginn zong a chim i ngakchia hna tel in ralhrial in aa dawrmi hna le tualchungmi dihlak fonh minung 14 an nunnak a liam. Cu pinah ralhrialmi cheukhat zong an i hreng tiah Chiṭha bawmchantu phu nih an chim. Cu bantuk ṭhiam in Chinram chung zongah lihninhnak a fak ngai i phone line le internet line a ṭhat lo ruangah innlo rawkmi, nunnak liammi le hliamhma tuarmi kong ah thawngfiang theih a si rih lo. Atu bantuk in lihninhnak a chuakmi hi minute 2 chung hrawng a rau i Myanmar ram chung lawng ah si loin ram innpa a simi Thailand le Tuluk ram zong ah a fak ngai ve tiah theih a si. KNDF sinah sac ralkap pali hriamnam he an i fonh. Karenni ramkulh ah sac ralkap pakhat le hramhram in sac ralkap ah luhter a tongmi minung pathum tiin an dihlak fonh minung pali cu MA1 meithal zun khat he an zaam i mah ni 26 ah khan KNDF Battalion 5 sinah an i fonh kong Karenni Nationalities Defense Force KNDF Battalion 5 nih mah ni 27 zan ah an thanh. Atu bantuk in kan sinah a rak i fonhmi sac ralkap thar pawl hi anmah nih an duh ruangah ralkap lutmi an si lo. Hramhram in sac ralkap ah luhter a tongmi an si. Ralkap training an kai lio tein zaam an rak i tim lengmang nain an zaam kho lo. Ralhmai i kuat an ton hnu lawngah an rak zaam khawh hi a si kong anmah tein an i chim. An pali ning in ṭuanvo ngeitu hna kut ah kan ap cang hna i ṭha tein an zohkhenh hna. Sac ralkap kuttang ah rianṭuan a duh ti lomi a tang rihmi pawl zong mizapi sinah i fonh cio ding in kan in sawm hna, tiah Karenni Nationalities Defense Force KNDF Battalion 5 nih an thanhmi ah an langhter chih. Yangon Mandalay lampi cung um palik sakhan le mawṭaw pahnih in rallam sialmi sac kahdohnak ah sac lei in minung pariat an thi. Yangon Mandalay lampi cung um palik sakhan le mawṭaw pahnih in rallam sialmi sac ralkap pawl cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih an kah hna i sac ralkap lei in minung pariat an thih kong thlanglei ralhmar ram Operation 2 in Commander Ting U nih mah ni 28 ah a chim. A luancia mah ni 26 zing suimilam 1 le minute 10 tluk ah Yangon Mandalay lampi mengza le 27 ah a ummi Miye palik sakhan le mengza le 24 ah a ummi Naye Dun palik sakhan cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih voikhat ah luhhnawh in an kah. Cu kahdohnak ahcun sac ralkap pakhat a thi i minung pali nih hliamfak an tuar. Ṭangṭi phu hna cu him tein hnulei an pil kho ṭhan tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiam in mah ni 25 zan suimilam 10 le 20 tluk ah Pagu ramṭhen Paukhang Auto lampi cungah mawṭaw pahnih in rallam sialmi sac ralkap pawl cu Boda Polanci khuakar ah tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih rak bawh in an kah hna i sac ralkap mawṭaw pakhat a rawk. Cu pinah minung pasarih an thi i minung 12 nih hliam an tuar tiah thlanglei ralhmar ram Operation 2 in Commander Teo nih cun a chim. Shwebo le Moya peng ah sac ralkap thar pahnih le Pyusawṭhi pakhat cu hriamnam he mipi sinah an i fonh. Sagaing ramṭhen Shwebo peng ah sac ralkap kuttang Pyusawṭhi pakhat cu meithal zunkhat he mipi sinah aa fonh kong Tlangtu OG PDF in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. mah ni 27 ah Shwebo peng Cipyo-kong Pyusawṭhi khua in sac ralkap kuttang Pyusawṭhi pakhat cu meithal zunkhat he mipi sinah aa fonh i tlangtu Uci PDF nih lunglawm tein an cohlan pinah ṭha tein an zohkhenh tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiam in Sagaing ramṭhen Monywa peng zongah Nivation 66 kuttang Khamaya pali in sac ralkap thar pahnih cu mipi sinah an i fonh tiah Monywa pengkomh Battalion 1 nih mah ni 28 ah an thanh. A luancia February ni 5 lio ah khan Monywa peng Division 66 kuttang Khamaya pali in sac ralkap thar pahnih cu hriamnam tel loin kan sinah an rak i fonh i lunglawm tein kan cohlan hna. A himnak hmun i kan chiah cang hna ruangah thawng kan thanh hi a si tiah Monywa pengkomh Battalion 1 nih an thanhmi ah an Cu peng ah sac cunglei kahdohnak in tualchungmi pali an nunnak a liam. A dang pali nih hliam an tuar. Shan ramkulh chaklei Nauchu peng chung um khuate cheukhat ah sac ralkap nih cunglei in bomb an thlak i kahdohnak an tuah ruangah tualchungmi pali an nunnak a liam. A dang pali nih hliamhma an tuar tiah Ṭaung ralkap TNLA nih mah ni 27 zan ah an thanh. A luancia mah ni 26 zanlei sang ah Naucho peng, Ungmakha khua, Dongse khua le Shwenyangping khua ah sac ralkap nih raltuknak vanlawng pahnih in bomb voi nga tiang an thlak i Dongse khua tualchungmi pa pahnih le nu pahnih tiin an dihlak fonh minung pali hmakhatte ah an nunnak a liam. Cu pinah Ungmakha khua ah tualchungmi pali nih hliamhma an tuar i khuasaknak inn tam ngai zong aa rawk tiah Ṭaung ralkap TNLA nih an thanhmi ah an langhter. A luancia mah ni 16 zanlei sang zongah khan Naucho khuapi Sinyadan ah phungki sianginn ah sac ralkap nih raltuknak vanlawng in bomb an thlak ruangah phungki tal in tualchungmi pakua an nunnak a liam i minung 17 nih hliamhma an tuar tiah theih a si. Sac ralkap nih tualchungmi hna cungah timhciammam tein cunglei kahdohnak an tuah lengmang caah ralrin tein um a herh tiah Ṭaung ralkap TNLA nih ralrin peknak zong an tuah chih. Yangon Mandalay lampi hlun ah sac pawl citmi mawṭaw le tlanglawng an kah i minung panga an thi. Bagu ramṭhen Oṭum peng Yangon Mandalay mawṭaw lampi hlun ah sac ralkap pawl nih an i citmi mawṭaw le tlanglawng an kah i minung panga an thi kong thlanglei ralhmurram number 2 nih mah ni 28 ni ah an thanh. Mah ni 27 zing suimilam 6 tluk ah Yangon Mandalay mawṭaw lampi hlun i a ummi Oṭum peng Nyangchalo khua lei ah thlanglei ralhmurram number 2 dothlennak hriamtlai phu hna le tualchung PDF tangṭi phu hna nih chekhlatnak an tuah lio ah Nyangchalo khua um palik sakhan in pumpak mawṭaw a rangmi pakhat he a rak chuakmi sac ralkap paruk le tlanglawng in a rak chuakmi sac ralkap pahra hrawng cu dohthlennak hriamtlai phu hna nih an kah hna tiah theih a si. Cu kahdohnak ahcun sac ralkap lei in minung panga an thi i a dang pathum nih hliam an tuar. Dohthlennak hriamtlai phu hna cu him tein hnu kan kir kho ṭhan tiah thlanglei ralhmurram number 2 nih an thanhmi ah an langhter. Bangkok khuapi ah lihninnak in inn an sak liomi a chim. Myanmar rammi rianṭuantu hna tal in minung 40 leng an tlau. Thailand ram Bangkok khuapi Bangsu hmunram ah mah ni 28 chun ah khan a fak ngaimi lihninnak a chuak i tlakrawh innpi pakhat an sak liomi a chim tiah theih a si. Lihninh ruangah tlakrawh innpi pakhat an sak liomi chimhnak in Myanmar rammi rianṭuantu hna tal in minung 43 an tlau i minung pasarih lawng an him tiah Thailand thonglaknak nih an langhter. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe a kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna. Roling len.